ti wo loŋ, because Pa Dabo la feŋko clip, a be fa, ɲiŋ feŋko ɲiŋ yaa, nte ŋa a jiibee YouTube le. So, basically, nte ŋa miŋ miira wo loŋ, you know, ɲiŋ dindiŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko, m bee ŋa a loŋ ko Pa Jagne a ye potential soto le. Anduŋ a hamoo warata le komi ka hadamadiŋolu maakoyi. Fabada, a taata through miŋ na ɲiŋ, a taata wo bankoo miŋ kaŋ, only God knows. She needs some kind of a counseling. Yeah. You know, so I guess moolu ɲanta, alitolu miŋ ye a loŋ ko ali be Facebook, ali ye voice soto keebaalu le maa ti. Ali si a maakoyi noo le ka, you know, puru a be a faŋo soto la ɲaamiŋ, because she's struggling with something. M maŋ a loŋ muŋ ne mu de, but a be struggle kaŋ. But I noticed that. Haa, but i ye a loŋ, haa, i ye a loŋ, ate buka soŋ wo la, because nte faŋo ne ye a call jaŋ ne, puru ka, a ko ne ŋa a call koteŋ a be n neŋ na. Understand? She doesn't allow you to talk to her. That's the problem. A buka. But ɲiŋ Pa Dabo break through her ka diyaamu a ye, m maŋ a loŋ wo ye a ke noo ɲaadii le. So, you know, anybody that can help her. Hani i ye a loŋ muŋ ne keta, niŋ a maŋ haaɲi miŋ na, niŋ a maŋ haaɲi miŋ na, a ka soŋ ne wo maarii. Nayi, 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 Soti, nayi. Haaɲibaliyaa ti jee, nayi. No, no, trust me. Niŋ Pa Jagne, niŋ a maŋ haaɲi i la rek, a ka lafi ka i muta feŋ. No, cross. Na, haaɲibaliyaa, no, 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 i maŋ understand. No, definitely. Wo le mu problemoo ɲiŋ ti. No, i maŋ understand. I batu, ɲiŋ ka sister diŋo ka meŋ fo i ye, wo le mu something true ti. Pa Jagne taata la trauma ta. I ye a understand? I la moyi, i ye a loŋ i la sister ka meŋ fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, saayiŋ ne m be a loŋ na ko, i ye a loŋ Fatou Sarr meŋ ŋa a muta dindiŋ ma, wo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ, a baamaa la moolu meŋ ye a kuluu, a ye wolu le loŋ, a maŋ a baamaa la moolu loŋ, a maŋ a faamaa la moolu loŋ, a maŋ a baamaa la moolu loŋ. A wuluubaa, a wuluubaa, a wuluubaa faŋo. 2 years later, Pa Jagne ye a wuluubaa faŋo loŋ. A wuluubaa. You know, puru ŋa a be connect la le, ŋa wo plan le faŋ. So kabiriŋ ɲiŋ issue keta, another sister of ours, miŋ ye a loŋ ko n niŋ wo fanaŋ diyaamuta le nuŋ, ko ɲiŋ mu neene diŋo le ti. Saayiŋ ntolu bee ŋa a loŋ ko neene diŋo le ɲiŋ. Ate Pa Jagne. Pa Jagne be sanji 2 faŋo la, sanji 2 neene faŋo jaatu. Mansa uncle laa de, mansa uncle laa, so man, dindiŋolu niŋ i futuuta rek, dindiŋolu comme young people niŋ i futuuta, i ye a loŋ i ka a bee ke keloolu niŋ ɲiŋ fenkoolu le ti rek. Bari they all so love each other. Pa Jagne faa, ex is a nice man, hard working. A ka wo jitaa ko siiɲaa wo ɲaa, a ka stay Banjul naa, a ye a faŋ sundulaa le luwaa sukuta a be stayriŋ jee. Bari a ka stay Banjul naa, a ka taa dookuwo la, m maŋ a loŋ fo port loŋ, fo muŋ loŋ baa. Niŋ a ka naa niŋ ɲiŋ ɲeelu ka naa teŋ ɲiŋ sipa sipa, neene hani jiyo niŋ a ye a fajindi a ka diyaa. Kabiriŋ wo niŋ seneyaa, moo maŋ Pa Jagne baasiyaa. Nte wo time nte, n baamaa ka n kuŋo firiŋ naa a ye a kuu. Ŋa taa neene yaa, neene ye seyi kote a ye n kuŋo kuu. N baamaa ye, hani ite maŋ a kuu, niŋ n taata neene yaa, a be n kuŋ kuu la. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ Pa Jagne konoo soto, nte ka taa school, n ka taa school, niŋ n taata n ka science, n ka taa library, n ka bukoo taa naa, n ka a fo a ye ko, komi deenaanoo be ɲiŋ stage le to saayiŋ, deenaanoo be ɲiŋ stage le to saayiŋ. A wuluuta in a very loving relationship niŋ Pa Jagne. A wuluuta wo le kono. A munta kabiriŋ ate naata rek deenaanoo naata. A taata wo le ɲaama koomaayaa. Then after, n ka taa boyi ka a fo ko, wo clipo, n baadiŋ doo le ye a kuntu moolu la, wo fenkoo to ka a fo Pa Jagne ko a mu ko Pereira. What Pereira? Wo le mu fenke le, Ras Tobas, Ras Tobas. Ras Kuras, Ras Kuras. Exactly. Wo le mu a faa ti. Okay. Wo le mu a faa ti. A faa lafita, a faa ɲoŋ moo, ex ɲoŋ moo nice riŋ fo, Uncle Soti, you know, a niŋ neene bee le kaaɲaŋ. Bari neene fanaŋ ɲiŋ community fenkoo la, driven ta wo le la, komi ka moolu maakoyi. I la suwo kono ka faa le nuŋ, suwo kono ka faa le. A bota a faa, a bota a baamaa la maakoyiroo la. Haa, bari saayiŋ ko Pa Jagne fanaŋ ka moolu maakoyi, yaa. A baamaa ye wo ke ka ɲiŋ kompinoo, wo time wo kompinoolu le be keriŋ, ka ɲiŋ kompinoolu be. So ntolu mu dindiŋolu le ti, ntolu le siyaata ntolu. Pa Jagne, you know, Pa Draman, mun ngaa boka, mun ngaa send request, mun ngaa send request. I think I can take three people. I ye a loŋ saayiŋ n lafita miŋ fo la n bariŋdiŋo, haa? Baawo saayiŋ ntolu bee ye a loŋ ne ko Pa Jagne mu n na family le. Ntolu bee be TikTok jaŋ, m bee be Facebook, m bee be dulaa to. Like, nte nene maŋ a loŋ ko n niŋ a denta le. I never knew that. Niŋ ite maŋ a fo bii, bii nte te a kalamuta. Bari moo fo i ye tooɲaa fo a ye, i baadiŋo, Ala faŋo wo le fo, i baadiŋo, ite ye Alkuraanoo karaŋ. Absolutely, absolutely. Haa, i baadiŋo, i baadiŋo, i si i baadiŋo kanu ɲaa wo ɲaa, niŋ tooɲaa naata fo i ye tooɲaa fo a ye. Niŋ i ye a je nte ka findi n ka attack kande n ka ɲiŋ kumoolu fo a ye, because ate le mistake ta. I buka i daa moolu la kuwolu kono. I buka i daa bula moolu la diyaamoo kono fo i ye i faŋo dundi. Because ɲiŋ police taa faŋo tentiŋ, Fa Jaañ le ye a faŋo dundi ɲiŋ police taa. A maŋ a faŋ dundi, ɲiŋ wo kay, ite wo tiɲaa noo la, Sooti. Ɲiŋ jaŋ, Sooti be wo tiɲaa noo. A maŋ a faŋ dundi. Hey, m bota dictatorship le kono, dictatorship, m bota wo le kono. Dictatorship, m bota wo le kono. Fa Jaañ maŋ ɲaŋ na wo fo la. Aniŋ fanaŋ, i buka First Lady taa, ite niŋ First Lady kuyaata, ye? Moolu la keloo, kana First Lady kelendi wo la. Wo maŋ ke, niŋ moo miŋ lafita i niŋ First Lady kele, i taa i niŋ First Lady kele. But Uncle Sooti, nte ŋa a lamoyi a la wo diyaamoo la YouTube le. Sooti. Si mais, a ye allege fo jee le. So, exactly. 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 A ko, ate ye a la investigation ke, anduŋ investigation miŋ tandi ate la, ko First Lady daa be ɲiŋ kono le, allegedly, moo si wo fo kodi, allegedly. But First Lady, you cannot bring First Lady into this. No, Sooti, no, Sooti, Sooti, neexuloo ma. Hani niŋ a tara nuŋ Fa Jaañ ye evidence soto a buloo kono. This time it's not Fa Jaañ and Fa Jaañ, nte ye a loŋ ne ko First Lady, a ye kuu jawoo le ke Fa Jaañ ye, because Fa Jaañ ye a niyo laa First Lady ye jaŋ ne, a ye a tinna le moo buka haaɲi ka First Lady maakoyi teŋ, kabiriŋ Fa Jaañ ye a commence ka First Lady maakoyi. Moo buka haaɲi ka First Lady too fo kotenke. Because i ka a fo, he, niŋ i ye a too fo Fa Jaañ bi jee le, a bi naa a be finti la, a be i baa neŋ na. Moo buka First Lady too fo kotenke, moo buka First Lady attack kotenke. A ye wo saabu jaŋ ne. But niŋ i ye a je Fa Jaañ bota First Lady koto, a naata muru naŋ ka First Lady against, kuu le ye a saabu. No, but a maŋ against faŋ, Sooti, Sooti, ke wo area correctindi, a maŋ against. Sooti, nte ko nte niŋ ite. M batu yoŋ soto, n soja. Sooti, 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 ite n soo noo le baŋ? Ite n soo noo ɲiŋ area to. I ye a loŋ nte niŋ ite, i ka munta ko niŋ Gambia. M baa la fo musu noo ye de. A ka munta nte niŋ ite, m maŋ wuluu Gambia. Ok? I ye a loŋ Gambia noo, a daajikoo mu meŋ ti. Hani i taata i ye a bulandi million kono, a ka i kuu million la, a daajikoo danta bondi la. Kana First Lady ke ko meŋ ko, a perfect le so much so. N soo, ye n soo doroŋ, n soo, n soo. Sooti, n soo, i be n soo la le. Okay. I ye a loŋ, tooɲaa le, Fatou la fo seŋ dimi ɲaa wo ɲaa, but tooɲaa ɲanta ka wo muta le. Okay? I lamoyi ne baake, i tuloo dii, i lamoyi ne baake. Fatou ye meŋ fo, kana jee bayi. I ye a moyi. Hani kabiriŋ Yaya Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ ka kele, niŋ i baadiŋo mu moo ti, a be mansakundaa dookuwo la, a si semboo soto. Niŋ i ye kee soto, i ka bambu a kooma le, a ye sembentu i ye de. Hani a tara tooɲaa te i buloo kono. Wo ka kele. Fa Jaañ be diyaamu kaŋ case meŋ na teŋ saayiŋ saayiŋ, ɲiŋ naked kuwo meŋ na. Sénégalais, wo le ye Gambia dindiŋo video biriŋ juuma fo santo, Sénégalais. A bota Sénégalais ɲiŋ na mobile kono ɲaameŋ, ŋa be ɲininkaa la, a be jee le. M bee ɲanta jee le ɲininkaa la. Ite ye moo video. Aha, ite be ɲiŋ video kuwolu la baŋ, Fa Danso? Because wo le mu case ɲiŋ ti, case naata niŋ wo to. Nte ka kuwolu le confuse. Nte be daamiŋ fo kaŋ, ite be miŋ fo kaŋ, it's not different. I be miŋ fo kaŋ. Kaatu wo le Fa Jaañ ye First Lady too fo. Uncle Fa Maina ka a too fo. Bari kuwo to, miŋ ye a loŋ First Lady niŋ kaari maŋ diyaa. Bari a la moo siyaata. Ite maŋ nte understand de, Fa Danso, i maŋ understand. Ite maŋ nte understand. Niŋ i ko ɲiŋ kuwo kono, a maŋ ɲaŋ na Fatoumata Touré maŋ ko ka neŋ jee. A maŋ ɲaŋ na Fatoumata Touré maŋ ko ka neŋ jee. N si d'accord wo la. Bari billahi wallahi tallahi, yo First Lady i be a too fo la le. I be a too fo la le. A maŋ ɲaŋ na Fatoumata maŋ ko ka neŋ na. Bari a ɲanta ka First Lady too fo. First Lady mu, First Lady mu bankoo baa le. You understand? Fa Jaañ ka miŋ fo, a ye miŋ moyi. A ye miŋ moyi, a ye miŋ moyi, wo lem ko, you know, First Lady. Bari a ye wo the same fo Fatoumata Rahman Koka ye, a ko Fatoumata Rahman Koka fanaŋ. Ani ko, a ye meŋ fo Fatoumata. A ko a ye miŋ moyi, a ko a ye miŋ moyi, Fatoumata Rahman Koka fanaŋ ye video ke. A ye wo le. Bora, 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 i si diyaamu. Okay, Sooti. First Lady ye taa wo arrest. Ntolu la jaŋ hani, m maŋ a loŋ be, a sendi le. No, bari ɲiŋ doo i ɲanta ka arrest le de. Ɲiŋ doo n d'accordta ɲiŋ arrest doo la. No, m baridiŋo, ɲiŋ doo n d'accordta First Lady la ɲiŋ arrest doo la, because you know why? Bari ntolu ka feŋo bee le laa na King kaŋ jaŋ. Moo buka kuma. Janniŋ King, Queen, moolu ka feŋo bee le laa a kaŋ, moo buka feŋ. Na Prime Minister ka feŋo bee le laa a kaŋ, moo buka kuma. I batu Bora, miŋ be telephone, ate buka nte moyi, a buka m moyi. Wo le a tinna. Miŋ be telephone. Kabiriŋ Janneh ka bondi, a la musoo ke na feŋo bee ka wo le laa a kaŋ. Speaker bondi la on, i be speaker bondi la on, i ye telephone ke tuloo la, i ye a yitandi a la ko i ka diyaamu a ye ne. Bora diyaamu, Bora diyaamu. Saayiŋ, salaamu aleykum, Sooti Nimba. Fa Dabo. Naam, boss. Hold on, hold on. Hold on, hold on. Dabo. Kontaanante. Sanota, ali be ɲaadii? M be jee, alhamdulillahi. Hello? Bari nte ŋa headline le. Hello? Bari butuŋ. Hello? Okay. Sorry, you are distracting, hold on, hold on. You are distracting your platform. Salty. Naam. Okay, hekatu de, n na moo le mu i to. N ko n be a fo la i ye concentrate. Okay. I ye a loŋ niŋ i be live la sometimes on a issues like this, n kana bari ali be diyaamoo kaŋ issue miŋ na, n maŋ lafi ka diyaamoo fannaa la because of it's very sensitive. N maŋ lafi ka duŋ jee. Comme ça, Gambianoo mu Gambianoo le ti, Fa Dabo ye miŋ fo, hani million le dii a la, a nene te faliŋ, and that is true. Gambianoo la kuwo be ko le doroŋ kuntiɲoo le mu, niŋ i ye a lii a ka faliŋ. I don't want to go far into that. Bari ŋa headline o le je, i ye miŋ safee, why Gambian musoo. Aisa Fati, Aisa Fati, Aisa Fati. Lafita naa la wo fannaa le la. I don't want to talk about this issue anymore. M buka lafi ka diyaamu. You can talk about that. You can talk about that. Comme ça, niŋ m be a soto la i la, it's better. Ali ye wo le, i ye wo naati baake, moolu ye kacaa wo la baake. M be saayiŋ to bii wo le paramount baake. Nte la jeeroo. Okay, okay. Ite diyaamu wo la, no problem. Yeah, i ye a loŋ, let's go back to that. Niŋ m be a soto la i la, comme ça nte dictate noo la. Hani, hani, wo le faŋo mu sooti de. Yeah, yeah. Sister mare ka naata. Yeah, because n lafita miŋ na, n maŋ lafi ke condition because your platform, nte buka moo yoo ti, m buka moo fali kulu tentu. Your platform, you are doing good. Niŋ ite maŋ a loŋ, i ye a loŋ tiloo buka a faŋ la maloo loŋ. You, Fa Dabo, ali bee be a kata kaŋ ne, because ali ka diyaamoo doolu ke, a ka kuu jamaa le bondi moolu buloo kono. Ali ka kuu jamaa ke jee, a ka moolu maakoyi le. So platform o ka finti ka tooɲaa faasaa, a ka moolu sembentuyaa, ali la dookuwo beteyaata. Bari nte ŋa a miira Aisa Fati issue ɲiŋ wo is more paramount than ŋa diyaamu. Than ɲiŋ doo, nte maŋ lafi ka diyaamu this issue la faŋ, n maŋ lafi ka a loŋ, n maŋ lafi ka diyaamu a la. Bituŋ kuwo miŋ be jee doroŋ, mansa la moo mutoo, a kana diyaamu wo ye doroŋ. Alamaa doroŋ jii sumaa boŋ na a kaŋ, hadamadiŋ maŋ timma, hadamadiŋ mu hadamadiŋ ti doroŋ, musoo le mu a ti doroŋ, ali n si duwaa a ye doroŋ. Ala ye a maakoyi, niŋ a tara ko kuu doo le mu, seetaani le mu, Ala ye a tankandi a la, a ye a kuwo dindi a la. Mansa mutoo le mu ɲiŋ ti, saasaa, m buka lafi ka moo ma. Because nda Gambia jaŋ nte si yaamari kiliŋ ne dii moolu la. Surtout niŋ i be booraa kanu la, booraa kanu. Bari a ye kaaɲaŋ. Niŋ i be moo be diyaa la, a ye a kanu, a ye kaaɲaŋ. Because i ka faasaaroo ke minnu ye. Niŋ luŋ meŋ ne mistake o keta i la karoo la, wolu boyita le, i la mistake o i te a je la, i be a je la le, i boyita i kaŋ ne. And Gambia mu wo le ti. Gambianoo niŋ i niŋ a be duŋ na kuu to, i si i hakkiloo tu. Because moo miŋ ye a, i ka bataa minnu ye saama siniŋ, niŋ i naata bula problème o kono, i ka a miira i maŋ i loŋ. Nte daal, nte si miŋ fo noo to, Alamaa jii sumaa boŋ na a kaŋ. Musoo ɲiŋ a fanaŋ ka a kata le, ali ka dindiŋo miŋ na kuwo je, ŋa a je jaŋ ne a ka finti, a ka donation olu ɲiniŋ moolu ye, a ka kuwolu ke. She is doing good. Ala maŋ a bondi la ɲiŋ kono, Ala maŋ a doro, a la dookuwo a ye taa a ye bulu kendoo la doroŋ, nte si duwaa a ye wo le to. M maŋ lafi ka diyaamu a kuwo la baake. Yeah. Ko saayiŋ, ntelu miŋ bee be Gambia jaŋ, moo wo moo be politikoo kono, moo kana bula moo la moo ye, moo kana moo neŋ moo ye, moo kana i faŋ faa moo ye. Because politician o maŋ permanent enemy soto, a maŋ permanent friend soto, a ye permanent interest le soto. Aduŋ mansa minnu bataata a ye jamaa jamaa ŋa a je jaŋ ne. Minnu ye mansalu faasaa i bataata a ye, i ka wolu le bula, i ka wolu le humiliate jamaa bee ɲaa la. M be kuntu wo diyaamoo la. Nte constituency le taa, moolu ko daamiŋ, moolu miŋ ye a loŋ, i ko jee mu no-go area ti, jee mu opposition ti, 100%. Nte wo taa ŋa a dii Yaya Jammeh la, bari a maŋ a bali a ye n samba NIA. Ok, so, i ye a je le, muŋ ne keta, politician o ka jawu sawu londoo le ke, politician o ka moo le malundi. So, niŋ i be duŋ na politician o la kuwo la, kana duŋ jee fo i ye kaŋo to. Ɲiŋ mu nte la yaamaroo ti, puru m be miŋ dii la moo bee la. So, dindiŋ miŋ a bulata mutoo kono, tumandoo baa to, Alamaa Ala ye jii sumaa boŋ a kaŋ. Nte ta, m maŋ a blame, n te feŋ fo noo la jee, because ŋa a jiibee le puru ka finti ka diyaamu a kuwo la, i maarii i be kuwo le daa janjandi la, i be a jawuyandi la le. So, media is very dangerous. The more moolu ka a kacaa ka a repeat baake, a kuwo si naa, daa si naa janjaŋ, niŋ a daa ɲanta kafu la ɲoo ma, a te kafu noo la ɲoo ma. I don't want to talk about it. I'm going to be neutral, aduŋ n ɲanta neutral la wo le to. Nte la business ti jee. Because politikoo, moo wo moo ye right soto le to support anywhere. But upon that, i maarii si a loŋ politicianoo maŋ ke friend ti. Niŋ i ye keloo ke a ye saama sini, niŋ i niŋ a faŋo dunta ɲoo la, a buka dasi i la. Politicianoolu le be wo ɲaa. Moo wo moo bee ka politikoo le ke, ali ŋa n kalaŋo loŋ politikoo kono. Niŋ i ye faŋ faa moo ye saama sini, i bulata a la, niŋ a mu mansa ti, a be i foloo la police la. Ŋa a je jaŋ ne, politicianoolu ye jawu ɲoo la jaŋ ne. So, a maŋ jari wala nte ŋa a miira i ye miŋ safee, Aisa Fati la kuwo bii. M bee ɲanta ka kacaa a la, because ŋa Fat Dabo je le, sister je le, Fat Dabo, a be diyaamu ka kuwo la wo luŋ faŋ. Bari m maŋ time soto noo, a tara n ka taa saŋo le to nuŋ, n lafita nuŋ pour ka requestoo send, ka join a la kuwo la. Comme ça, ka a yitandi muŋ na n na musoolu, a maŋ ke musoo bee ti. Muŋ na n na musoolu ka Aisa konnanteeyaa, i ka a ɲaandi. Muŋ na n na musoolu ka finti, i ka, nte ŋa a miira bii, ka Aisa la kuwo kacaa bii, wo le suulata. Kaatu niŋ Aisa failta ɲiŋ case to bii, ite baariŋ musoo te kana la kote, nte baariŋ musoo te kana la kote. Ŋa wo le fo jaŋ, exactly. A ka ɲanta mama. Aniŋ Fat Dabo miŋ be siiriŋ, a be jee, Gambia diŋo le mu a ti, a te kana la. A diŋ musu te kana la, niŋ a ye a tara ko a diŋo niŋ luntaŋo le futuuta. Saama sini bee si advantage taa noo Gambia musoolu kaŋ de. A si a tara musoo niŋ a la faanoo ye a kata, i ye sotoo ke i faŋ ye. Kewo ye naa pour ka trapoo laa ka i la feŋo soto. A ye a fo i ye ko nte le ɲaa ye kanoo ke, nte le ŋa a futuu, bari n na naafuloo le be a bulu. Kaatu i be a fo la a keta doole la, a diyaata a la. Gambia musoolu maŋ ɲaŋ na, because nte ŋa a je ɲaameŋ, musoolu minnu ka Aisa fese fese ka a against, doolu taa mu a ɲaanoo le ti. Niŋ a tara nuŋ Aisa maŋ jeku bii, a maŋ kodi soto ɲiŋ kono, a buka motoo bori noo bii, fo a be laariŋ siloo le kaŋ, bee ka Aisa so. A ka wo musoolu le be naa a fo la ndeysaan, yërëm naa ko, lii waruta am. Lii doolu taa bi jee le, amountoo miŋ ka fo. I si a fo ko a maŋ hama soto, i si a fo ko a maŋ hama soto. Bari ntelu bee mu Gambia diŋo le ti. Bari a wo fo niŋ Suruwaa kaŋo la bayi, ka a fo ɲaadii a maŋ hamoo soto Suruwaa kaŋo. A maŋ hamoo soto Suruwaa kaŋo. A maŋ hamoo soto. So, bari bii Amut ene. Nte ka a fo. I ye a loŋ ene, Suruwaa kaŋo dinkata le. N si a fo ɲaa doo ɲaama. Doo le Ate ka a la Suruwaa kaŋo je le, bari doo le fanaŋ ka a fanaŋ Suruwaa kaŋo je le. Bari amuloo ene, ene loolu. Ene. I ye a loŋ ene, wo le ɲiŋ ti ko ŋaɲo. Nte ye a bee tiɲaa le. Amul. N si a fo noo, haa. Doolu be a, niŋ a tara ko i si a fo noo kii amul jom. Doolu be a fo la kii amul jom, yaa. Amul fayda. Amul fayda. Amul fayda. Kii amul fayda. Amul fayda, yaa. Yaa, meŋ mu problemoo ti, ŋa Fat Dabo je le a fintita. That day, nte buka moo yilee keŋo la, m buka moo yooti, m buka moo jayi, nte maŋ ke jali ti. But ŋa a je le a fintita, a be muŋ fo kaŋ wo luŋ, a maŋ ke a be Aisa le faasaa kaŋ. Bari a ye a jiibee le ko musoo le mu a ti, aduŋ dimmusu wuluulaa le mu a ti fanaŋ ti. Aduŋ musoo niŋ a la faanoo la, miŋ be ke kaŋ Aisa la, it is not right. Niŋ miŋ be tooɲaa fo la, ali ŋa tooɲaa fo. I ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, Gambia kee jolu le, ɲiŋ be ke la Gambia dammaŋ ne bii. Musoolu ye sii, i ye a loŋ na ɲiŋ selective feminism, Ala maa tulandi, feministolu ye yamfa m ma de. Niŋ i be ke la feminist, i be ke la real feminist le ti. Pa Jaaj, Pa Jaaj, bàyyi nit ñi, dégg nga. Pa Jaaj, bu ñu yab de. You shouldn't be selective. I ye a loŋ kumoo doo bi jee, n te haaɲiloo fo noo la platformoo to, a be ke la kasi le ti. Bari nte ŋa a fo moolu ye, n ko i ye ko, niŋ Aisa bota nuŋ Banjul maafaŋo le la nuŋ, a bota Greater Banjul maafaŋo le la nuŋ, wallaahi, tallaahi, Banjul diŋo mu Aisa ti bii, m be a fo la platformoo to bii, ɲiŋ kuwo be ke la maaɲoo fuusoo le ti, i te a moyi la. I te a moyi la. Bee si platformoolu bee fandi, i ye wikoolu niŋ hefoolu bee fix i ɲaadaa la, i ye ŋonsiŋolu fix. I ye naa din, i si a fo kendi ko dinañ la tegal Bercy ba ñu indi tama. Feŋ te fo noo la. Bari ali ka a koroosi Gambia jaŋ faasaari siifaa miŋ niŋ kele siifaa be Gambia jaŋ, a maŋ beteyaa. Fat Dabo ye n na kumoo understand, n ko i ye ko niŋ a tara Banjul diŋo le mu a ti, wo dulaa ŋa a tu alitelu ye hakilimaalu. Tooɲaa, tooɲaa. I la wo le mu tooɲaa. Diŋo le mu. Soti Aisa mu Banjul diŋo le ti, capitaloo to diŋo le mu Aisa ti. No, ŋa i understand, ŋa i understand. Banjul diŋ siifaa fanaŋ miŋ mu, wo bi jee le, m be miŋ ma. Billaahi, wallaahi, tallaahi, ɲiŋ te ke la Aisa la a ye futa teŋ. Tooɲaa, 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 kasa wula mu wo le ti. Niŋ miŋ be tooɲaa fo la ɲoo ye. Feŋo miŋ niŋ Aisa be ɲoo la, ali a fo Abdoulaye Thiam ye ko, semboo be Ala le bulu, Youssou Ndour ko jaay doole baaxut. Ka a fo ko i niŋ state officialolu le be diyaa la, kaari le mu i teerimaalu ti, semboo le be i bulu, kaŋo le be i bulu, musoo niŋ a la faanoo. Hey, ɲiŋ ka kodi siifaa miŋ faŋ fo, nte faŋ maŋ soŋ wo la, moo be dii noo la musoo la wo ɲaa, randomly. Hey. Kunu. $83 million. Wo siyaata. Bora. No, n ka miŋ fo. Bora, m be kunu n taata Dortmund saatee baa ko, n taata kulliyo le je. M be siiriŋ, m be ɲiŋ kacaa kaŋ. N teerimaa doo le mu, n na keebaa le mu de. A ko n ɲe ko ɲiŋ ka kodoo meŋ faŋ konti, est-ce que a ka kodoo faŋo loŋ ne? Ŋa a miira a ka seefaa le jaawale dalasoo ti. Naa fo le Guinée Bissau la kodoo paseeta. Peso, Spain la kodoo paseeta. O Guinée Conakry la kodoo, franc Guinée. Bora, Bora. Bora.